الحبابة مثلا اسماء الزفلاون مرحبا يسون أرزات مرحبا تسنات مرحبا يسون أرث الديانة بوسك تدي بوسكات مثلا وزمرد نحضر راي نظرا يظل لي كيف ناسيونال ناغ تخسر الماتش كونتر لا زومبي الماتش إلا قرات تخسر يظل لي الجزائريين عشان كرا الوقت صافن نقال الفرح نلعيت خسريت الماتش ني لا زومبي روك ديك ناسيونال كيدنيغ الخساره جيت بوين ديميناسيون يعني ترى ولو ماتيماتيكمون مازال بالك سيرم صح سير من التصديق يعني مستحيل يعني سي امبوسيبل تولي الجزائر تكاليفي على كوب دي موند 2018 دي لا روسي الخساره جات مثلا الدار اروقا الجزائريين تسمكتين الخساره لينكوين اي احريش اللي تموت الناغه ولاش يعني الاحريش صفراحن يمكن تقال كرا كتاب عن كده مسنا جيت مورتنا غطاسي دينان يعني الجزائر نقل تسكلنا في الفوتبول كيفاش هذيك السن شطاح الخيقه في مان السن باش هذا فرحان شطاح خطار يمكن انا ولاش الفرح دي تمثالين نظن بصح مام ثورة الفوتبول مام ليكيب ناسيونال بوينا داود بورا الفرحه كي نتسارجو السيكات مثلا دون الخساره تاكي يا لا حريشي حوزه يعني ماشي غير الفوتبول يمكن ولاش حريشي كيف الدنا في ظن زيت مورتنا اشي مي اللي حاله اشي مين كونسي الجزائريين انت شي الوقت هكيك صافنا شي مي ولاش احريشي كيف الدنا كفي ظن ولاش احريشي صفراحن الجزائريين عندنا وكرا كرا يقداشنا كاساتيد كرا نغمه سند كنت مغني سنه في حاله بوحرشنا اون جينيرال وثاني بيان سور نهضر في الماتش كينا في الفوتبول كي سوتا في الماتش على الدفاع كاين الخساره كيت مورتنا ليك ناسيونال مكان لا زومبي سو الفرحه مقرنا ذفدوغ لوك ديك مثلا كريم كبير وكي ذا نغمه زي ليبرتيك نكودي سيل زير ثمنه سي كريم كبير الزوف لك والسلام عليكم مساء الخير فيك مثلا كريم تم زوري تلقى كينيا العواش الله لا مربوح لا اذا مربوح كشيني ايتواشولتيك مره هيك مثلا كريم اللي شاكاكين على خساره قال لك ناسيونال شو ذا جلسه فولون الجزائريين يعني شو التاثير الساعه سيرتو يعني نقل بالك الجزائر تسكرنا في الفوتبول باش هذاك شطاح لا يغفل ان سنه شطاح دونيت السنه كانت مرتنا بصح ولا ما من الفوتبول يعني اودي بورا الفرحه قال نصادجو c'est-à-dire, bon, il y a d'abord les raisons, c'est-à-dire les raisons objectives, plutôt les raisons techniques, c'est-à-dire l'équipe elle a montré un visage de finalement c'est lié à la hauteur de grands rendez-vous, c'est-à-dire parce que il faut voir les estimations dans le bilan, les rares victoires qu'ils ont gagnées, c'était avec des équipes faibles, mais contre les grandes équipes. On n'a jamais réussi à faire un grand match, en tout cas depuis le mondial brésilien. Je crois que l'équipe a souffert aussi de l'instabilité au niveau du staff technique. Pratiquement depuis Semidorov Valida Milodzic en 2014, donc il y avait une instabilité chez les entraîneurs. Même Gourkif, il commençait à mettre en place son schéma. Ils l'ont poussé, bon, pour des raisons, on ne sait pas exactement il a décidé de voir, mais je crois que quand même qu'il y avait une forme de manipulation, je suis dans la presse, du public, ils ont laissé pousser de voir. Donc, toute cette instabilité, donc, a eu une influence un peu sur le rendement de l'équipe. Mais en même temps, je crois qu'ils sont touchés aussi, l'équipe est touchée, elle révèle aussi, d'une certaine façon, c'est la crise qui touche aussi le secteur du sport, parce que depuis l'époque de Ravalawa, on va expliquer pour les politiques, c'est-à-dire qui sont formés à l'étranger, au détriment d'une politique qui est à un niveau local, مثلا كان سمح لي انا استراتيك يعني دي بودارك نيلق الحق نسلال يعني اكزاكتومون ثم غني كان مو شغل في مثلا عقد سينا كنت انا كي تفون هذا عندي غارون كوسنك مثلا على جودي وكذا هذا مغناس الساتيث يقول لك كودي سي فرنسا سي علي جودي السلام عليكم لا هذيك دم ربحك شينيت واش قلتي كون ان شاء الله الزوله كان حبيت لا تسعد فلاو انا كودي غادي تسمح لنا كاميرا هيك مثلا غادي جودي زراد الفوتبول كان بصح مشكي يعني بالك الجزائريين مرات تكلنا في الفوتبول باش هذاك شطاح يغفلان كوسان سنه شطاح اللي هي حالات مولتنا هم ترى مملكه ناسيونال
إليميني إيضا اللي يدراني ليميناسيون كي تكشم ذا بارمي لي زيشاك دكو يا راه حليج تمورتنا نعم كتورا شيني اللي حلاقي اللي شكاكين كير لين ليكيب ناسيونال ولا شوي منين ولكن سربع ثغنا وتمورتي ستخسر لما انا ما نزرب اليوم عزافو دائما يتقمر في كرا نتمشوها باش كنا هذه السدهو غرف هذه السدهو جدود هذه تسوتي مسالي في عنان هذه الهيد وين النظام دونك هذه الحمد لله خسر خطر في اللي ديالنا وسنت السكناتين ادخل عندك ان باتريوتيزم اللي كتب ما سما كاين موبيليزين كونتر مسار شنو الفد فريمون ان باتريوتيزم اكستراوردينير نحمل ليكيب ناسيونال نصغني في الناس دارت ولا مكرا وقدني وكي تصغني السيناريو ولا الشنا غاد شنو الحفن الشنا وغناكل لي ستار خدمنا كثوغا شي وكني الجزائر تم قراحه قالت مورا ندونيت ونزرا من بعد نزرا باليوم كذا كيف الكتب خطر السعاره كرا نتسارثيث السبور دي ثمورتنا نزرب لي كلوب دو فوتبول الساكيني الحون القدره ربي كان كاكيني نزرب لي ولا شي بوليتيك سدر اون بلانيفيكاسيون اون فورماسيون سوادي ديال البعاد تساغن يورار السيا والسيا نزرب لي تيكلتنا عندنا حري الشام قران ديال المزيان يدبون ديال ليكيب سميت ديال ليكيب فرنسا خاطر ساعد انا كني يوث داخل لي زاكور باللي يون ما الا ديال الاصل الجزائري غاس ايفولي دون اون ايكيب اناث مي ماذا قال السولس تمورتيس تنصليت غادي يروح نزرب باللي دونك ماشي كرا محسوب شارع الزوخ ناخذ كرا نسرتي في كفنان غاف تصرف كاع المزيانين بوليتيك نزرب ساكيني لي ستاد الدولة ثرثن زمضيق الموت نزرب لي دون كل كونديسيون يقموت ايبوسي نزرا غا مكارات بالشون ديال الستاد نزرا غا مكارات الشون تشكارين كثيرين نزرا روح ليكيب ناسيونال كي لي زون اكوزي البريزيدون دي كوميتي اولمبيك يبولوا شوليس نزرا غا مشي سيتادير ولا شكرا نتوما غليا ولا شكرا نتسارثيث دونك كي تبغى محسوب انوهم ما نخسر بيان سور نخسر على خاطر نسارا ان شامبيونا جديين دو نيفو ان شامبيونا عيفان لي جوار مساكين كي سون لي فري او ما خاطر بونطون كريتيك تسر ما يدير نهضر داك غا في السيرفيس بينات السبور ماشي دي ميورار نو لونكادرمون مي سي لا بوليتيك سي لا فيزيون جينيرال كونتي ولاش تسرفيز ولا شتا مغليه ولا شي فولونتي دونكادري دو فورمي سيتادير كيف لي كلوب دو فوتبول كيف سالي ماج دي بارلمون تشكارين دي دريمن تو محلنا شي 25 23 سنه نساو روبير موغابي كيف يوجد اتخاذ واللي من استخرنا كيقرا دوغالا سوالا من الحاله غندا تبوب سوالا غندا دونك نزمير انا نسيرم كيجيني السواع حتى كيف لا بوساكيني السبور يتسواغ ما كاين يتسواغ السالفيت ما كاين يتسواغ ليكونومي ما كاين يتسواغ لاكول ما كاين يتسواغ السبيطار دونك ونوهي راه نحزن لما انا نرجع الخساره يا كينيا ما سيجودي نعناك كانوا كذي يوغانا مثلا كريم كبير يمكن نوقذا نغماز ديال ليبرتي لانه كذي سيل زار ثمانه تسي كريم كبير سمحي طاس اللي غراك تسلع كاين نلقى الحال تورا ان شاء الله بالك صوتي هذه لي كلير انا زعما لا مثلا كانت تهضر في لا موفو جيستي يعني ماشي كان الفوتبول عطاس يا راه شي حوزات لا موفو جيستون كي تستوينا لي ريزولتا انت شكاكي ما موش غير فاتك من والي لا صارت لك aussi les limites de c'est-à-dire d'une gestion la manière de gérer l'équipe nationale parce que il faut dire que Raourawa il tient depuis qu'il est dehors il a pris une option il va s'appuyer sur les joueurs professionnels qui sont formés essentiellement en Europe, c'est-à-dire donc particulièrement en France. Et il m'a fait remarquer que c'est pratiquement une équipe de
de professionnels qui jouent en France, là, les championnats d'Europe. Le problème de cette politique, c'est que les joueurs se retrouvent uniquement lors des matchs. Donc les entraîneurs, le CNR, suffisamment, et donc il un groupe qui a l'habitude de jouer ensemble, dans des mécanismes, et ainsi de suite. Ce n'est pas le cas des autres équipes de l'Europe, mais les joueurs, c'est-à-dire ils peuvent les regrouper, même il y a une équipe d'autres championnats, mais c'est très facile pour eux de regrouper. Ce n'est pas le cas en Europe. Il essaie de donner une autre politique. اسمع هذاك مثلا كان كبير عليك يعني بالك دريزوار غورون خاطر ولا غير تسلعكني لك الحال بالك تمغني كل لا تصاو ذاك وقاعد يتوانا كني لك الحال اسمح لي اتصل مثلا اسمعك مثلا كان كبير دو غلا ارسي جودي مثلا جودي ندانيه لا مافا جيستيون يعني تاسيكس كومبارين يعني ما لا تقارن لا سيتياسيون الفوتبول تمرتنا ليكيب ناسيونال كوما لنا الى عافني جوار توسن ندي دونيت مره لعبنا لي كلوب مقارب ديال اوروب مالغرا كاكي ليكيب ناسيونال نوت بوضار على فغينس يعني تاسي توانا لا سيتياسيون كاع سيتياسيون اللي حالا نظوني صور ديالنا تمرتنا تشالنج ساعين جوناس مزيان ساعه لي كاباسيتي فينونسيير ساعه الخير ديال القاعه بصح نتولي ساني ضبط مورتنا يعني هضره اون بو فير اون كومباريزون وكذا حريشنا كاكل sur le plan humain en termes les ressources humaines نجم نخدم une comparaison ونستحرس المزيين لنا لما هنا ماشي وتقيمه ديال البوتونسيال هيومان ثم تقيمه دي السيرفيس يسمو لي الشوفري دي بوين زافو شو السيرفيس يدبوين الدوله غاساكيني هي درا ما تمقرض اونكور اون فوا صرفا 1 مليار 1000 مليار مليار يصرفن ايضا الساكيني ونسعر ان ستاد يعني كي اون كونفورميتي افيك لي نورم مونديال نزرب باللي غنساونا لعب ندير بليده دونك سولا هي تزرب باللي هذا هو السعر كرا نتمغلي والسعر كرا يتمنى فادي يبنوا الجامع ان سوبر موسكي ولا غادي يبنوا ستاد اولمبيك ولا غادي يبنوا سبيطار بوينات خاطر ودش لي عارف كي المزينه كينيا ايوا ديال الدنيا شو الدنيا باللي لو بوفوار il ne profite que des situations اسمي في الطرق البومبا بوينات ديال تيار تفلسني عفوا ربي موت نسني بوليسن لي شين دو تلفزيون الجزائر ولي تهضرن تسكن انت واشولين بوذاك اللي يموتن تسكن وذماون بوذاك اللي يموتن تسحسفن هضرون دغا في محارج السنيه تشكع ناس بالهليكوبتر ثاوين سيتادير سي اون ديفياسيون سي ان ديتورنمون ايوا كنا السون الغاشي بلي طرق البومبا دي تيارت باللي لا سيكوريتي ديال الجزائر باللي البوفوار كي انكابابل دو بروتيجي سا بوبولاسيون باللي البوفوار كي مازال غاس المصالحه اللي كتب متفلق ساعه هذا الشيء يدبويا دونك جوست ان ايفينمون مشطوح محارج السنيه ستون الشعب الجزائر البومبا طرق دي تيارت هضرون الصباح هام خاص امبورطون داينات غف محارجه تهضر ماشي في البومبا كينيا سي اكزاكتومون لا ميم شوز غادي يهضرون لو كان ديالنا ربح هذا موبيليزين درابوات سكن حاسب عمروش السكر تاعها حي ثرويت مي دي سيدت هي درا نسعى دي زيكولا دي فورمين المزين بوزكا نسعى سدير ان شامبيونا ديني دو سون نو هي درا لي كلوب الحون كونفورميمون او نورم اغلاقا سيتادير في لاين يكون دو فورماسيون في لاين ستابيليتي داخل ليكيب في لي ترونسبارونس ماشي كشمني داير ماشي سفغن ولا شو كنشتاقيني البريزيدون غادي يروح هو كنا زي هذيك الشمسي دريمان هو كنا يخدم لي زافير هو كنا غادي الى عافن ماشي باش كنا تفورمين اون جينيراسيون دي جون راه تكون راه تصغر راه تسوجد كي قاعد ندير كازن اما كاين ساعي بوس تقول ربي يونا ماتجار يونا مع الصاد يونا مناد يونا مسرباح يونا ولا شو كنشتاقيني بغانا كيف ولا نسوال داير داينيك استحزانان يونا بلومي يروح اذا شيس دي يقيم هذا يستخدم كيف كومون يوتيليز لو سبور بلومي يروح يخدم ثمغرة في كان الناس اللي هديه ثمغرة حيت السيد بوتفليقه
le sport. Il utilise le sport qu'à son profil, comme propagande. يتسافي في ناس يتمغلي ناس وتساعد ذا شو ديبويض دونك تخسر ليكيب ناسيونال اون سون ميم با كونسيرني. با جوستومون سي جود انا سقسيتني الجزائريين هضر عن ثورة لا ميديوكريتي كيك حوزه يا راه حاجه تمرتنا سي اسك سي اكسبرياس سي فولو على غالب يعني الكاباسيتي لي جيستيونان او كيك تفنا كتمورت دواكيد نيفونسن خاطر سي با بوسيبل بالك تمورت ناغ ولا شي حاجه بدنا في دار نيس تتجد لا كومبليسيتي وذابو الحكم النوع السكي الصوض يشرف ثمورث ذي السماء اما ذي الزمسة اما ذي السرثيث اما ذي القرايه اما ذي لونيفرسيتي اما ذي السبيطارات اما ذي كوناس دي لانفورماسيون ذي التما اذابو الى اتان سي ليميت il ne peut plus produire de nouvelles idées السكين يعقر il ne peut plus محسول الزميلات ديالو كرا ديكين العاليه سو كي لي زانتيريس سي دو جيري يدير من دي فتشمن لا رونت بيتروليير افيك دي زيكيليبر ساكيني غاد مال نغا الجهه ياكي غاسكاد مال نغا الجهه هنا السكاد جبدات وتشامل درك من ولكن واكي ومن بعد اسكاد وتندار وتشامل جبد وكيني والساعه كرا دارت مقرض ميم سور لو بلون بوليتيك ويحيى كي الشيف دي غوفرنمون il est du RND à ma connaissance on y ربحنا الفوت غاس الفوت تشكارين encore une fois l'Assemblée nationale n'a aucune crédibilité لمعنى à ma connaissance le FLN qui ربحنا الفوت il a le premier ministre dit faux donc شافر le FLN لمعنى ولاش زمرة تربح هذا الفوت لمعنى les équilibres سموه لي سيتان كلون يحكمن كن فغان والساعه السكني ولاش والساعه كرا الحكم قرروا بينات نتمورس نغسلوي اسلوي نتمورس زاموزين اللي طابسون لونتوراجين سون زرار كيسلحوين في مساد والزراره وكس سلحويين وكس ثنيايين وكس ديزينيين وكس ديسيدين وكس سرايين سي لو باس ستادير ذو غمام تيهوت زطلا موسع ونزرار سموت غامشي تلحو دونك ونزرار ميم با سور كال بازي دي شاجر اسك نساي اي درادي تيجي تكون سمتاكيني نساي كرا لي ديبيتي دغا نساي لاسومبلي ناسيونال اي سوثرن الو الغوفرنمون الحساب ولاش خاطر كيف لاسومبلي ناسيونال نغ الغوفرنمون نغ الوزاره ثم الشرف على خاطر ازافو يا كيني يا عقر يشرف il ne peut plus produire et d'ailleurs ازافو يا كيني سي ان دونجيرا في الجزائر سي ان دونجيرا في المزيين سي ان دونجيرا في تمورت سي ان دونجيرا في لاكول سي ان دونجيرا في السبيطارات سي ان دونجيرا في السبور على خاطر تقلب مره في كل ذي الزحريش اللي تودار النو ونسارا مقل بغينا نخسدهم دنوفو وكنا نسو اجمثنا جدي عنك مو شغالين في قمكان كذي هذا ديغارون في وسلات صرف الحم قرانسا اجمثنا حفيظ دراجي وكذا نغمس اجلن كذي سي القطر سي حفيظ دراجي السلام عليكم وعيدك مبارك. وعليكم السلام عيد مبارك لكم كل قناة المغربية وعيد مبارك لكل المشاهدين في كل مكان. بارك الله فيك سي عبد الحفيظ. أولا يعني comment on peut expliquer monsieur Daraji cet échec flagrant malgré il faut dire d'après la plupart des observateurs on a des capacités humaines et matérielles énormes chez nous mais malgré ça on a vu un échec flagrant hier devant la Zambie. Comment on peut expliquer ça pour la population, pour les spectateurs qui nous regardent? L'explication est toute simple. En tout cas, c'était prévisible. Pour moi, en tant que spécialiste, c'était prévisible. Pour moi, parler de l'échec de la qualification, il ne faut pas faire assumer toute la responsabilité à la fédération ni à l'entraîneur lui-même. Mais l'échec du match d'hier et la manière dont on a joué, la manière dont les joueurs se sont comportés, c'est ça qui nous pousse à dire que c'était un échec dans un match. Le football contre la Zambie, contre une équipe très faible, une équipe qui a joué pendant 35 minutes avec 10 joueurs, une équipe jeune, une équipe qui nous a malmenés, une équipe face à... سي حفيظ دراجي اسمح لي استاذ ما سمع لكش يعني صوتك
كان شو رادي دوك نعاود لك ان شاء الله نحاولوا مره اخرى ربما يكون ريزو افضل. هذا ولا غير مثلا على جودي اي مثلا على جودي هناك يعني يمكن هناك مثلا في درجه على كل حال كفر وليس هناك يعني لي شكاكي اللي كما صرنا ماشي كان الفوتبول ماشي كان يظلي يعني لي شكاكي سيتي بريفيزيبل بيان فو مارغريف دونني مويان مارغريف دوننا ام دبرنا فاف شي تنض يعني بالك لي شكاكي ساعه النيه ساعه بالك باش لهينا وكذود دغبر رونا سي كوا لو بوت يعني لي شكاكي فاروق دمنا لي موان شوتي ناض الفوتبول يعني بالك لي توليز باش اسقنا كذود شي ما يخدمنا لي موان يقلقن باش موان حريشنا كان ديال بو بروفيتي ودفكنا ميم وكي لي ريزولتا كيف لا ناتور دو بوفوار سدر ازافو سي شوانا السيدر ازافو يا كيني ويقصد راه ميم با غادي يسدهو غير المزينه كيني غادي يكلخ هذا مقبل ميم لي ديكتاتور ميم لو فاشيزم من هتلر يخدم غاس هذا مصباطلي مي يفكا لي مويا باش كاين غاد فيني المصريين ميم لي ديكتاتور يقوانا وكيجاهدن ذاتي مصباطلين ديال دونيس عرضت كني تسدهوني المصريين اسندق نكوني وقصدنا راه ميم بوسعينا راه ميم با ديال بالنسن باللي هاد خدمنا راه ينايدو من كيلك شوز دو ديورابل كيلك شوز اي فينون غفلساس فسرتيس بوينات الفوتبول نزرب باللي الحجر وراوا بوينت دي يقيم كيف روبير موغابي سبور الجزائر بوينت دي يقيم دي سكواسن باش قلعان ترمي في تعطى الحاله باش قلعان نزرب باللي تلمو ماشي السبور دا فليس ماشي السبور الشغليس نسيت فن يقدر فوق الرون لاني د الجيري اون فرونس ديك سكواسن 2003 بور دير باللي تسرتيت الشغل تسرتيت ذا شوز تسرتيت الماكله تسرتيت تود ما كزريمن بوكذوذ ايوا كنا نصرفنا كنبغاني ايوا كنا ديتورنين الا كنتزار ذا شو اللي فورتون ساعان الا كنتزار ذا شي كسار وراوا ذا شي ساعان كوكيني ام كيفاش من غارو ذابو ذا شي كسبن ذا شي ساعان انسيدي كيكون شتني الا كنتزار بلي ولاش كي لا بلانيفيكاسيون ناك المعنى لا ناتور دو بوفوار الى اتان سي ليميت ونزمير راه دنيني غادا فويا كينيو يفقر الساتيت ينسلاك بنات نصفيطار لما انا تساتيت السبور اوكسي سون با دون سيت لوجيك صا سي مثلا جدي عندنا جدي كاين واحد نعم المشكل هو تمثيل تاعي كاين راه كاين قال اتقارن يعني في بارتي دو سيستيم توريك سنت بوند واحد نظام جديد وشلي يعني يسعر على العلاقات المقرنين نقدر السيستم تاع من ديك حريش النظام يعني حريش ونا داوين ويصلح حاره يعني هضره ونا شون ندوز ما داوني ونصلحان ذاك الله اي ظرف كان السفر الحساب رواوا اي درا لو حسب رواوا امشي روحي يتباع بلاتير غس الخساره اي درا لو حسب رواوا امشي رمي يتباع عيسى حياته يخسر ندير فوت الور الجزائر صرف يدري منين قران رواوا نسيت تصرف يزيد تساغن البريزيدون اكطوال لا كونفيدراسيون افريكان دي فوتبول ولا دي كوستيم خاطر نسيت موس دا زواليه ولا دي كوستيم نسلي بي دافيون ضرورا وسني تخلي الصن اسميد يحضر يبوظ دلوقتي وكن الجزائر تغلث تسمنيه في روحي يداغ عيسى حياته يا مع عيسى حياته زرانا حال الشام قران ديال لاسومبلي جينيرال اللي غادي يخسر لما انا يتبع الخساره يصوب الجزائر الي ابسونت il n'existe plus sur les instances internationales du football. تاكي تسرتي ناس اي دار نسلا شرب بريد السيوله ناس تدي في الحساب ام شرا ميتي تصوض ميتي تصوض غير ذاكينيا ام شرا مساكي دي كلوب وغال نسيت دي كلون وغالنا اطس دي طراتكيين ني زون ريان افوار ياكل الفوت لما انا نتفص شوف اللي قرا بويناس دي كلوب دو فوت بويناس دو فوتبول سيت اون اليونس جير لا فينونس لي ميديا ياكل الدوله خاطر كل ما يلي انا وقو غانا الساكيني وكي غانا الساكيني الا دام داكلنا روروا
c'est-à-dire غاس داخل الميوتشين غاس تسنى غنسداخل مي ils appartiennent au même clan à la même politique ذا شو هذا فمايلك ولا ذايني تعقرن الغاشي افيوني تشا يرويت الى قاس كسن باش كنا تسون الغاشي لا جيستيون انس الدوينو ذما جديد اشو تنوكي ديو غنقوم ذاك الحناشيه نغدا شو تنوكي ديو غنقوم ذاك نروراوا انا كيتمن قلت انا وكيغلين انا وكيبدل كيف وكاد يغلين السن وكاد يبدل هذه بير غفي كينين يغلين على خاطر ورنسعاره اون فيزيون ونسعاره نيه وكنا نساو تسرتي اي بنون غف الصحه يبنون غف لا ترونسبارونس ام كرا الشمني دريمان ام كتوا جيراني دريمان لا كومبوزونت دي زاسومبلي جينيرال نوايلين ديك السن ماشي سود ما ونستجعل ترافيك يعني مساء جدي سمحي كان بارك قادس هناك ترى اما هذا فوكيلي سوبر فور يطفي حريش يعني ف الجزائريين كل الشمنوك لا كومبينينس نا يا با سوسيتي سيفيل يعني يا با نوتر فورس كونتر لو بوفوار كي يخدم شو سيهوانا درا مالا يا راحليش اللي الكونترولي يا راحليش ولا شو زعما دينين الكونتر شو دي قال دابا يعني سوا لي سوبر فور نسا واحد سيكلان كوما مولاش سوسيتي سيفيل ونسالي الجزائريين نظنك تخمم خلاف وذا فويا وقيتي قلا قنا دنطقن وقيتي لان يخدم قلنا نسارتي قلنا داخل لوبوزيسيون زرا غازافو نزرب لي ان ديبارتمون داخل الدائره سايتي كري دوبي لي زاني 90 بور لاميني بور ديتيروير توت اوبوزيسيون ارزاني خوفر نسارتي وين يوغن ونزمر دارا غساغن ونزمر دارا اساغن ستدير عزلنت هلشنت ونغانت ونفانت وسكوجمنت دونك ودقيمر ستار لوبوزيسيون ارزانس سوالي غاشافر يونا مكافر لو اف اس كي دوك سيكلان دوك سكواس 63 لانديكاتيف دو لوبوزيسيون لانديكاتيف دو روفو السامبول دو روجي بوينات لا بوليتيك بوينات العسكر دوك يحكم من الجزائر دوك سكواس 62 على الساكينين امشي الدوميستيكين امشي كشم الصف امشي غاب الصوتيس امشي ورد يهضر نزرا وكاز النية كاع عمرنا النار دوك سكواس 90 امشي كوجمن امشي السوسمن الشمند ذي زواليين الساقي السوسمن ذي ماركانتيين دونك وتغيث وتنفاث وتنغاث لا سوسيتي سيفيل اللي كنزر باللي اليماج بوينات نتمورا مره ان ديكتاتور ميليتير يكسعانوك الجهد سوالي غساكي ولا تيذوك لي وين تيذ لسانين ما الا ورسوس من ترى ما الا ورقبيل ترى الناس اللي تخلينا سن الدوله كويس يا لا سكواس الى قال هذه السوسر لاكريمون اسنا الروفيجين لاكريمون دونك لا سوسيتي سيفيل اللي اكزيست ان سوسيتي سيفيل نزرا هذا شنو يقدرون ان بو بارتو نزرا بلي لي كافي ليتيرير لي فيستيفيتي دي دارون ان بو بارتو كي يشابو كونترول دي بوفوار لا معنى 8 فنات شقعن الناس اللي الناس دي ايرجن الكونفيرونس داخل بوفري ذي مزانا ذي عافيا شقع ناس اللي جا ضارمين كي 7 سنتيمترين نتزرم كرات سنتير دين الكافي ليتيرير ذي اوقاس ذي ناس ذي الاربعه ذي بوزكن دونك لو بوفوار il n'accepte pas, il n'accepte aucune initiative qui échappe à son contrôle. qui échappe à son contrôle. تنميرتك مثلا علي جود يعطيك الصحة وقيد أنا غمس ذا مغرس عن الساتيتيك لأنه كودي سي فرنسا يعطيك الصحة وبارك الله فيك. كذا داغت مثلا محرز بوش وقيد عن ذا مغنز الساتيت ذا سلمات الداوتي في قايت تأتي محرز زوف لك السلام عليكم ولادك دام مرفوحك شيت وشولتيك الزوج لك سليم لاعب ريشتا مربوحه اتباعنا كي تواشل فيك لاعب مربوحه كي ولي كي توالين المغاربيه جينا سلماتنا بعض القطاع ثاني تسليمينا تنميتك مثلا ما حسنا مسعود كان مثلا الخساره قيض ليك ناسيونال عطاسي دينا وقيل الخساره قيل شده الخساره يا حاجه تموتنا ولا شي حاجه شي بدنا في دار نيس امز ما تفهم داكشي ني لا سيتياسيون كان لي حاله كي اللي تموتنا ولا شي حاجه شي زمان هذه اللي حنا كاكس فرحن دي تموتنا ثورك سليم كنزورو بنيني اونكور اون دوزيام فوا سهل عادي الجزائريين مره الجزائر سليم الجزائر دي مانيير جينيرال مالوروزمون تغال سي ان ايشيك بروغرامي سادير لي سيكتور تعيشين لي ايشيك ريبيتيتيف
bien sûr, c'est des succès qui du Sénégal on ne fait pas du fatalisme, un petit carne qui est les responsables algériens pour justifier l'échec d'un secteur qui c'est du fatalisme. Non, c'est pas du fatalisme, c'est une réalité. C'est un échec programmé, c'est des échecs programmés dus à des conditions historiques dus à une gestion catastrophique, dû à un bricolage terrible. C'est-à-dire depuis pratiquement 62 à nos jours, ils n'ont jamais construit un État démocratique. Ils n'ont jamais pu construire un système, bien sûr, de gestion bien transparent. Le secteur marra, c'est des échecs répétitifs. À nos jours, nous avons la corruption. Le foot en Algérie, il a été toujours instrumentalisé par le pouvoir en place. Même la nomination de X et de Y, soit comme responsable du foot, soit comme un entraîneur, ça a été toujours instrumentalisé par le pouvoir public. Nous avons même Salim Aïna, ça a une bonne mémoire, même comment le pouvoir en place, il a instrumentalisé même un but, ça a été dit même dans un programme télévisé de la télévision publique. C'est pour te dire que c'est un échec programmé, c'est un échec répétitif du Sarakana Kayan, il fait suite à une logique d'incompétence. Comme il y a une incompétence le pouvoir, il met à la tête des secteurs, des différents secteurs, de la santé, de la culture, de le sport, il met à la tête des gens malheureusement incompétents. La deuxième des choses, depuis pratiquement longtemps, il y a un secteur assez détourné, jamais il y avait un travail de contrôle, mais un travail d'évaluation. Nous avons RSL, par exemple, plusieurs fois, c'est vrai que le foot en Algérie, c'est un sport, et il est géré par l'association, parce que la Fédération algérienne du foot, c'est une association qui a le règlement de glace, mais depuis pratiquement longtemps, il a établi un contrôle, le pouvoir public, il a toujours instrumentalisé. Donc, au contraire, c'est que qui reproduisent l'échec à chaque fois, le pouvoir, il les appelle sur toujours les qui ont provoqué l'échec parce que, effectivement, il y a une réalité qui est aucun secteur ne fonctionne convenablement. Aucun secteur ne fonctionne d'une manière logique, d'une manière rationnelle. justement سمح اقمثنا ما هسبوش يعني عندنا هضره في تقرر ولا شي حريش ولا شي سيكتور يقفدنا كفي ظن سيك الحونه كان نورمالمون تمر النظام بصح يعني اللي كتجون لا في السبات مالغري لي موين الان ولا لي ماجي كيما سونان لي موين هيومان سا لي جوار كومام ساعنا ازنسن اللي تمر من برا يصوردين الان مي لي ريزولطا ولاش اشو السبه يعني اشو لا جيستيون كي اشو السبه ديريكتوم هضره لا سي اكسبري سي لا تعام ذا دي الخساره ياكينا لا جيستيون تاكيد بوضع نو ساره دي جيستيون هذيك لاقاني تمرت النعم فهمك شي تمثل تاكاسي محمد تنزل تنوي غير هذا عمود بارتيكولي ديناميك الحاجه لو فوت اون الجيري لا ايتي توجور انستريمونتاليزي بار لو بوفوار دايور même une culture le one-tourisme, c'est-à-dire au contraire, le pouvoir algérien, au contraire, il a instrumentalisé le foot, il va faire tout pour l'instrumentaliser parce qu'il choisit le nationalisme, oui, on est chez Zaïri, une équipe nationale, du foot, du handball, c'est-à-dire que, mais malheureusement, le pouvoir algérien, il a instrumentalisé l'équipe nationale. Je suis content qu'il y ait mais il y a même le sport algérien. Je ne suis pas un sportif, mais je me regarde non par rapport à ça. Il y a une réalité. Lorsque tu ne construis pas les choses convenablement, bien sûr, l'échec il va être reproduit. Est-ce qu'il y a une politique sportive en Algérie? Je ne pense pas. Depuis pratiquement les réformes des années
74 à 75 à nos jours, il n'y a aucune réforme sportive qui a donné des fruits nécessaires. C'est la deuxième des choses, lorsqu'on parle d'infrastructure, et l'infrastructure, où est donc, l'équipe nationale, qui parle c'est l'arbre qui cache la forêt. Il y a combien de jeunes athlètes qui souffrent, soit en termes de moyens, en termes d'équipement, en termes d'infrastructure, en termes de terrain c'est-à-dire d'entraînement. Donc, la surmédiatisation de l'équipe nationale du foot, c'est une surmédiatisation politique, ça rentre dans l'instrumentalisation politique, parce que le sport national, il n'y a pas que le foot, il y a d'autres disciplines. Pourquoi on ne parle pas de ces milliers de jeunes qui ont même d'autres disciplines, la natation, l'athlétisme, le volleyball, le handball. Donc, cette surmédiatisation, bien sûr, c'est une surmédiatisation beaucoup plus politique, et le pouvoir il est en train de bénéficier. Donc, c'est un échec provoqué, je ne pense pas, mais c'est une conséquence d'un bricolage, et même au niveau national. Là, par exemple, le politique. En politique, il y a du bricolage politique, il y a de l'économie, il y a un bricolage économique, de le social, il y a du bricolage social, de le foot, c'est aussi la même chose, il y a du bricolage. Nous, là, comme tout Algérien, on a été déçus peut-être, mais d'une manière générale, tu ne peux pas imaginer un pays qui change un premier ministre en 74 jours, tu vas avoir une équipe nationale qui va gagner la Coupe du Monde. Ça ne peut pas se faire parce que, à mon avis, dans un pays, n'importe quel pays, que ce soit en Afrique, en Asie, en Europe, c'est-à-dire le social de l'État, l'économique de l'État, le politique de l'État, le sportif de l'État. Et la depuis 1990, à nos jours, l'Algérie n'a pas gagné la Coupe d'Afrique. C'est pour dire effectivement que c'est à l'image d'un petit de toujours en politique, le sport algérien, c'est à l'image de la nature du régime algérien. Et le régime algérien, malheureusement, il débouche de l'argent, il met les gens qu'il veut à la tête de ces fédérations. Et tout simplement, il y a de l'argent. Aujourd'hui, le problème, c'est le comité olympique. Le comité olympique, il y a des preuves, même si le ministre de la Jeunesse et du Sport aujourd'hui, il attaque du comité olympique, mais absolument la justice n'a pas réagi. Depuis longtemps, l'argent qui a été détourné n'a pas été détourné, la justice doit faire son travail. صح ما أجمثنا ما حزبوش ما ولش غالب يعني قم كانوا كذي هذا دغا أجمثنا حفيظ درجي يغال درغونا examiné قال خير سي حفيظ درجي on s'excuse il y avait un problème du son حفيظ درجي vous avez dit يعني on parlait de l'échec programmé de l'équipe nationale est-ce que c'était attendu, c'était un échec prévisible ou c'était une surprise pour vous? Non, ce n'est pas une surprise, c'était prévisible pour moi et pour beaucoup de spécialistes, et même pour le large public, c'était prévisible par rapport à tout ce que nous avons vu depuis l'installation de cette fédération et depuis la nomination de cet entraîneur. Moi, je sais qu'il y a un grand malaise au sein de l'équipe d'Algérie, à l'intérieur de l'équipe. Je sais que l'entraîneur n'est pas capable, je sais que c'est un petit entraîneur par rapport à notre équipe d'Algérie. Moi, j'étais déçu par la prestation, beaucoup plus pas par la défaite, parce que c'était prévisible. La prestation, nous avons vu une équipe d'Algérie méconnaissable hier, que ce soit sur le plan individuel ou bien sur le plan collectif. Donc, on faisait la différence par notre esprit, par notre volonté, par notre rage. Aujourd'hui, il n'y a plus ça. C'est ça qui est désolant pour notre équipe d'Algérie. Et puis, en jouant contre une petite équipe qui a joué avec 10 joueurs pendant 37 minutes, nous n'avons pas pu égaliser. Au contraire, ils ont réussi à marquer un troisième but. Je suis déçu par rapport à ça. Je ne suis pas optimiste du tout. Je savais qu'on allait être éliminé depuis le match nul contre le Cameroun. Nous sommes tombés dans un groupe très difficile. Nigeria est très forte avec 3 victoires. De quelle manière 3-1 contre l'Algérie, 4-0 contre le Cameroun. Et puis, nous sommes en train de retracer, malheureusement. Monsieur Daraj, il y a des observateurs qui disent de toute façon l'échec de l'équipe nationale, c'est à l'image de l'échec de tous les secteurs. Il n'y a pas un secteur qui a réussi en Algérie. Pensez-vous que l'échec est généralisé
Et si c'est le cas, c'est quoi la raison pour avoir ces secteurs en échec permanent et généralisé? Non, je l'ai écrit aujourd'hui sur ma page Facebook. C'est un échec généralisé. Le football, plutôt l'équipe nationale, faisait la différence pendant ces dernières années. Mais quand on voit que nous avons un pays sans président, un pays sans institutions, un pays livré à eux-mêmes, un peuple livré à lui-même aussi. Donc, on ne peut pas avoir une équipe nationale qui gagne dans la situation actuelle. On ne peut pas avoir un football moderne et professionnel dans une situation d'amateur et d'amateurisme aussi. Donc, moi, je pense que c'est à l'image de tout. Nous n'avons plus aujourd'hui du football, nous n'avons plus une équipe nationale. Il ne faut pas se leurrer parce que nous n'avons plus rien, malheureusement. Ils ont tout cassé dans ce pays, même dans l'état d'esprit des gens. Aujourd'hui, vous voyez au sein des jeunes Algériens, ils sont tous déçus aujourd'hui, ils sont tous pessimistes, ils veulent tous partir, ils n'ont aucun espoir. C'est dommage, c'est dommage, c'est dommage. Moi, j'ai toujours dit que celui qui va venir après Bouteflika trouvera un pays chaos, vraiment chaos dans tous les domaines. Dommage, et malheureusement, malgré nos moyens, malgré nos capacités, malgré que nous avons nous avons des moyens humains et matériels et financiers extraordinaires que beaucoup de pays ne l'ont pas. Mais malheureusement, quand on a un pays sans papa, sans père, sans président, sans rien du tout, donc on peut récolter que ça. Monsieur Daradjiani, vous parlez d'un échec généralisé, mais est-ce que vous pensez que c'est un échec programmé, voulu, ou plutôt c'est ça la société civile qu'on a, c'est ça les capacités des Algériens? La preuve, la FAF, on a changé, on avait dit que Raouraoua c'est une catastrophe, on a changé avec un autre président. Il y a plusieurs ministres qui changent demain, mais toujours le résultat est le même. Pensez-vous que c'est programmé, c'est voulu? Ou c'est ça les personnalités? On ne peut pas changer l'Algérie tant qu'il y a cette société civile. Je confirme que c'est voulu. Je pense que Bouteflika, il est venu pour se venger de ce peuple et se venger de ce pays. Si on avait donné l'Algérie à un Israélien, si on avait donné le pays à quelqu'un qui déteste l'Algérie, qui déteste le pays, il ne fera jamais ce qu'ils ont fait pour le pays. Ils vont tout casser. Je pense sincèrement que c'est programmé. Je pense sincèrement. Mais Monsieur Daradji, je m'excuse, mais c'est des accusations un peu plutôt très graves. Et qu'est-ce que vous en dites des autres? Quand même, ce n'est pas que Bouteflika qui gère le pays. Il y a l'armée, il y a des forces vives du pays quand même. Et pourquoi vous pensez que ceux-là ne réagissent pas, ne font pas quelque chose pour sauver l'Algérie? La responsabilité politique revient au président de la République. Ça, il ne faut pas. C'est le président de la République qui a tous les pouvoirs, qui désigne tout le monde, il désigne même un secrétaire général d'une APC. Donc, il est responsable de tout. Et il a toujours dit que je ne veux pas être un trois quarts de président, je veux être le président. Il a été le président, il avait tous les pouvoirs, il est le ministre de la Défense, il est le président du FLN, il est le rédacteur en chef de la PS et de la télévision, il est tout. Mais l'Algérie n'est rien du tout aujourd'hui. Donc la responsabilité politique, nous avons notre part de responsabilité, y compris vous et moi. En tant que journaliste, nous avons aussi notre part de responsabilité parce que nous n'avons rien fait, nous n'avons pas fait notre métier, notre devoir de journaliste, nous n'avons pas dit et écrit ce qu'il fallait écrire et dire. Les partis politiques, ils ont leur part de responsabilité, les organisations, ils ont leur part de responsabilité, mais la plus grosse responsabilité, elle est politique, et c'est le président de la République qui a la responsabilité. Même Saïd Bouteflika n'est pas responsable parce qu'il n'a aucun poste officiel. Donc, le président de la République, c'est lui qui incarne la responsabilité politique de ce qui s'est passé en Algérie pendant ces 17 années. Un dernier mot, M. Daradji, sur le moral de la jeunesse algérienne. On sait que, comme on veut, on ne veut pas, le football était un refuge pour les jeunes, pour oublier leur situation, leur vie. Avec ces échecs, même au football, comment sera le moral de la jeunesse? Ils disent que s'ils trouvent la jeunesse algérienne, s'ils trouvent un moyen pour quitter le pays, l'Algérie va se vider de sa jeunesse. Comment est le moral de la jeunesse maintenant en Algérie, M. Daradji? Certainement, personne ne va se dire qu'ils ont un bon moral. Même avant ça, il avait un moral à plat. Avec ça aussi, ils auront un moral
vraiment très bas. Je souhaiterais tout le bien pour notre pays parce que le risque est grand aujourd'hui. C'est pas parce que nous sommes éliminés de la Coupe du Monde, nous avons perdu un match. Non, c'est pas par rapport à ça. Peut-être ça peut rajouter un petit peu. Aujourd'hui, les Algériens, les jeunes Algériens n'ont pas. Non, je ne parle pas de l'équipe nationale, n'ont même pas d'autres activités culturelles, d'autres activités ni politiques, ni du mouvement associatif. Ils sont là, ils attendent, ils sont passifs, ils sont mal organisés et ils n'ont plus de repères aujourd'hui. Si vous avez remarqué, toutes les sociétés du monde, ils ont des repères aujourd'hui, ils ont des modèles. Notre jeunesse aujourd'hui, elle a trouvé en Mahrez des Forouli et Ibrahimi des modèles, mais ce n'est pas suffisant. Des modèles que quelques-uns ont cassés. Tous les modèles de l'Algérie, que ce soit dans le métier, dans le football, ou bien dans le domaine culturel, ou bien dans le mouvement associatif, ils ont tout cassé pour nous laisser une seule personne qui a de la vie Bouteflika et qu'on ne le voit pas depuis 4 ou 5 ans. Donc c'était voulu et c'était programmé. Ils ont voulu que notre jeunesse se démissionne, ils ont voulu que notre jeunesse souhaiterait partir de ce pays au lieu de continuer à lutter, au lieu de continuer à avoir de l'espoir pour un changement. C'est pour ça que je reviens à ce que vous avez dit tout à l'heure. C'était programmé. L'échec est programmé. L'échec de l'Algérie est programmé, pas uniquement de l'équipe. تنميرتك أجمتنا حفيظ دراجي وكذا نغمسك نكوديسي الدوحة قطر يعطيك الصحة وبارك الله فيك. كيتمثلنا دوغالا أجمتنا ما حسبوش دهمنا الوقت مازال كان سنة دقيقات سي ما حسبوش يعني هضرك حفيظ دراجي سليضاز يعني نسيت ولي لحالة تخرب لحالات ورطاس وريسبونسابل مزورو ذا فوا فقاروس ماس بوتفليقة يعني هناك اين ضروري كيتموتنا عام ذن دي تمثال تاكي دراك شنو تشرط درايا كاين لا شويه لي بتي تيكزاجير شنو تراك شنو تا مغنياك. Oui, bien sûr, je le rejoins à 100%. Effectivement, le premier responsable politique de la situation économique et sociale et sportive et culturelle, d'ailleurs, elle revient, bien sûr, elle s'accombe sur le pouvoir en place. Sauf qu'il y a le pouvoir en place, il y a 3 clans à l'intérieur. Donc les 3 clans, ils ont vidé l'Algérie de son espoir, ils ont détruit l'Algérie, ils l'ont dépolitisé encore. Il faut dire la vérité aujourd'hui que le football, je l'ai dit tout à l'heure, c'est devenu un instrument politique. Et le pouvoir algérien n'aime pas le sport, mais avec des pouvoirs d'autres disciplines. Au contraire, il a fait de la centralisation de la société algérienne moyen de la dépolitiser. On a fait malheureusement de l'équipe nationale l'arbre qui cache la forêt. Aujourd'hui, le pouvoir est le premier responsable de la situation catastrophique, que ce soit sur le plan économique, que ce soit sur le plan politique, que ce soit sur le plan sportif, et que les échecs qui sachent l'équipe nationale du foot, c'est pratiquement les mêmes échecs qui sachent l'économie nationale, ils sachent les politiques. Donc, c'est un pouvoir responsable de la situation aujourd'hui. تنميرتك مثلا ما حسبوش بوفوار ريسبونسابل تمسينا يعطيك الصحة هذا حفصة وقت مغلية جي تنميرتك وكذا مغنسك لأنه كذي سيف كذا شكراطي سيدي مثلا عادش من ساقي مثلا كلام كبير ولو عني كفروا ولا يسيكزم الخير مثلا كلام كبير نقدر نغمس ليبرتي لأنه كذا سيل زير ثمانات مثلا عيت علي جودي وكذا هذا مغنس استيتيك لأنه كذا سي فرنسا الصغراء حفيظ دراجي وكذا ذا نغمس إكتوسنا كي لأنه كذا سي دوحة من قطر والصغار أيضا مثلا ما حسبوش يمكن هذا السلمى الداوي تيف كايث وذا مغنس زي الساتيتات مثلا قد أتجرى بوه البوسجة مكدنا مثلا شركة ديفكار بالخارج مثلا تسير إن شاء الله تسير إن شاء الله في فريدي سوفران ويصفرحني الجزائريين كلها وكذا ولا قالوا وهي البوسجة ودينا قيم لنا ربي والسلام عليكم.